Naimbag abigat tayo amin kakabsat. Ita nga Domingo, iso ti aldaw ti fiesta, ti panagbalbaliw ti langa ti Apo. Iti day tinasantuan na misa, intay mandanggayan ti panagyaman, Daviki, ken ti pamilyana, Bernardo, Edelvina, Bernard Christian, Bernadel, Dave, Rufina, Rafi, Christopher, Joanne ken ti pamilyana, Jason, Mario ken Mel, ni Elvira Halabaso, ti panag-birthday da Glenn Bernard ken Dina Halabaso. Special intention ni Jay Ganasias. Kastamet ngayon tayo iraman ngay karkararagan, ti Kararwa, da Julian, Irene, Celedonio, Florentina, Alejandra, Patricia, Isabelo, Rosalina, Romeo, Susana, Sidro, Marlene, Elena, Florencia, Julio, Teresita, Leon, Marcelina, Leonida, Junjun, Lorenzo, Junior, Gloria, Lourdes, Zenaida, Brillante, Angel, Ernesto, Anselmo, Milagring, Lilia, Serviliano, Juan, Cesar, Florentina, Herminio, Lorenzo, William, Ramon, Baby Angelo, Primitivo, Luisa, Bernardino, Martina, Luis, Lucina, Echavare, Patrocinio, Andres, Marta, Faustino, Emilio, Ken Rosario. Pakauna, ay ayaten mi anaganak, sponsors, sangsangaili, gagayem, ken kakabsat. Natipon-tipon tayo ita, amang rambak, itinasantuan ay Eukaristya. Saganain tayo nga rod ti bagbagi tayo, itintay pa ng bigbig ti kaadda ni Apo Diyos, iti baet tayo, ket dawaten tayo tinabuslon a parabor na, ngagpaay kadagiti altar servers, ngagsapata daytoy na santuan a parambak. Idawdawatan tayo ida, tapno iti kasta, maddaan kuma itinananay asirib, kentured, amang tungpal itinapateg a pasetda, iti anyaman a liturhikal a parambak. Ikarkararagan tayo met titunggal maysa kada tayo, tapno agtrabaho tayo kuma asangsang kamaysa, a makitimpuyog kadakwada iti misyon ti panagayat, ken panagserbi iti Diyos. Tumakder tayo amang pasangbay ti Apo. Daytoy ti aldaw na inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, hintay amin idiri, tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw anapili, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambor ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay
umay kayo, tagragsak tayo. Naggapo amin iti Ama, ti balay giken pigsa, amin nga imbag ken ginawa, salun at biag ken pigsa. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Arikot ken amin abanag, ibatantay paida, iwaksi tay amin agura, ta sumangot padaya. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Datayo amin nga umili, hintay amin ideri, tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuy aldaw anapili. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo, adda kuma kada kayo. Kasta kumamit Hiraman tayo pa iti kararag tayo. Ti special intention, the Gordon and Luis Bernadette Bruce. Kakabsat at Domingo rambakan tayo, ti panagbalbaliw ti langa ti Apo. Imparangarang na ti dayag na, impakita na, ti panagbalay gina. Iniyawat na, inted na kada tayo dahi ti anamnama. Nga iti kangitingitan ti panagtutuok, panagdaldalyasat tayo, addan tulat ta namnama. Kastamot arambakan taypay ni San Juan Vianney, nga iso ti patron, dagiti Cora Paruko, nasingpet apadi, managkararag apadi, nagbalbaliw, ginagserbian na, gapo ti panagkarkararag ken kinasingpet na. Idawdawatan tayo mat dagiti amin apapadi, tasapay kumata ad-adang maisurot ti puso mi, ken Kristo nga iso ti pudpudno apadi. Pagbabawyan tayo nga rod dagiti basbasol tayo, tapno addapan na kaikari tayo amakiranod iti daytoy na santuan a misteryo. Iti napakumbabaan kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso nga agpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. Kristo mga asika, Kristo
Kristo mga asika. Kristo mga asika. Mga asika. Apo mga asika. Apo mga asika. Apo mga asika. Mga asika. When ako mga asika. Gloria ti Diyos Ama, ikangatuan. Gloria ti Diyos Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, anak santuan. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Kapya kadagiti, amin natatao, anaimbag ti panagnak nakemda. Nailangitan nga Ama, daydayawen da ka, agrubak kam ken ka, agyaman kam ken ka, kapoy ti dayag mo, anay langitan. Gloria ti Diyos Ama, iti kangatuan. Gloria iti Diyos Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, anak santuan. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Apo Jesucristo, bugtong nga anak, Kordero iti Diyos, anak ti Ama. Unasem ti basbason, ti lubong. Kasyan na kami, awatem to'y araraw mi. Sika si tutugaw, iti makanawan ti Diyos Ama. Kasyan na kami, denggem to'y araraw mi. Gloria ti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria iti Diyos Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, anak santuan. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Gloria
Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia. Sana, Alleluia, kangatwa, Hallelujah. sana, sikalaeng itinasanwa, sikalaeng itikangatuan, ititimbuyong di Espiritu Santo, di gloria di Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Diyos, iti day dinagloryaan a panagbalbaliw tay langa ti bugbogtong nga anak mo. Pinasing kadam dagiti misteryo ti pamati, babaen ti panangsaksi da Moises ken Elias. Kastapay nga impakaunamon nga impakita tiranyag apang ramen monto kada kami nga anak mo. Ipaahim mo kadi dumngeg kami iti ayayatem nga anak mo, tapno makipagtawid kam tumet ken kuana. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isu a makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti libro ni Daniel. Bayat ti panagbuybuyak, na isaad dagiti trono, ket nagtugaw ti maysa si bibiyag, iti agnanayon, iti maysa kadagiti trono. Napudaw akas la niebe ti kawes na. Umasping iti kadalusan, adelana ti buok na. Gumilgil ayab ti trono na, anaisaad kadagiti dumardarang apili. Agay-ayos nga apoy tagapoy ti trono. Rinibribo dagitag serserbi ken kuana, ket linaklaksa dagiti adda iti sangwanan na. Nangrugi ti panangukom, ket naluktan dagiti libro. Iti parmatak iti dayta arabii, nakitak ti maysa kasla tao. Umas asideg, ket linikmot dagiti ulet. Immasideg iti sibibiyag iti agnanayon, ket naidatag ken kuana. Inawat na sadyay ti panakabalin, dayaw ken tinaryan a panagturay, tapno agserbi ken kuana dagiti tattao iti amin a nasyon, puli ken pagsasao. Agnanayon to ti panakabalin na, ket dinto agpatingga ti pagarian na. Ti sao ti Apo. Yaman tayo sa Diyos. Agarin ti Diyos iti amin adaga. Agarin ti Diyos ti amin adaga. Agarin ti Apo, agragsak ka daga. Agrago kayo, da kayo amin nga isla. Ulep ken sipnget, tinanglikmot ken kuana. Kinalinteg ken hustisya, ti pondasyon ti trono na. Kasla alid a malunag dagiti bantay, iti sangwanan ti Apo, ti amin adaga. Ipakaamuna dagiti langit, ti kinalinteg na. Ket makitan to ti amin na tattao, ti dayag na. Agarin ti Diyos ti amin adaga. O Apo, manakabalin amin, sika ti agturay iti amin adaga. Natantanok ka, ngem ti amin adi Diyosen. Amin adaga.
Ti may basa, na adaw ti may kadwa asurat ni San Pedro. Di kam nagtalek kaday tinaparbo asarsarita, idi impakaamumi kada kayo ti panakabalin ni Apo tayo Yesu Kristo, ken ti ay na. Nakita mi mismo ti kinatanok na. Ada kami, idi ti sibay na, idi maited ken kuana, ti dayaw ken dayag, anagapoy ti Dios Ama. Idi kuna ti timek, manipod iti katanukan adayag. Daytoy ti anak ko adong dungwek apakay aywak unay. Nangegmi daytoy atimek anagapo sa dilangit idi naikuyog kami ken kuana iti tapaw tinasantuan abantay. Iti kasta dakdakkel manen ti panagtalek ni iti impakaammo dagiti profeta. Pagsayaatan yu ni pangagyo daytoy akas lamay sa pagsilawan. Agranranyag iti nasipnget a lugar. Agingga iti agbanawag, kitagranyag kaday ti puso yu ti lawag, ti bitwen ti agsapa. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agsao ka, o Apo, dumdumngeg tuyadipen mo, at daken ka, dagiti Ama ka, itetiyag nanayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka, dagiti Ama ka, itetiyag nanayon na biyag. Iapo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Di pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Inkuyog ni Jesus da Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan. Ket is-isuda simmang at iti maysa abantay. Ijay nagbalbaliw ti langan ni Jesus iti imatangda, nagranyag ti rupa na akas iti init. Ket pimmudaw dagiti pagan-anay na akas iti lawag. Pagamuan nakita da Moises ken Elias a makisarsarita ken Jesus. Bimmalaet ni Pedro ket kinunana, Apo nagsayaaten ti kaadda tayo ditoy. No kayat mo mangipatakderak ditoy ti tallo a kalapaw. Maysa para ken ka, maysa para ken ni Moises, ken maysa para ken ni Elias. Madama pay laeng nga agsasaon ni Pedro idi nagparang tinaranyag nga ulep anang linong kadakwada. Adda timek a naggapo iti ulep a nagkuna. Daytoy ti anak ko adong dungwek apakaay-aywak unay. Dumngeg kayo kenkwana. Nagbuteng iti napalalo dagiti adalan idi mangneg dati timek. Nagpaklebda iti daga. Immasideg ni Jesus ket sinagid na ida. Bumangon kayo kinunana. Di kay agbuteng. Idi timmangad da awan sabali anakita da no dilaeng ni Jesus. Awan pangibagbagaan nyo, tinaimatangan nyo, ibagayon tulaeng daytoy kalpasan ti panakapagungar ti anak ti tao. Imbilin ni Jesus kadagiti tallo nga adalan na idi sumalsalog da iti bantay. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Good morning. Makamkamatay kay samutin. Good morning. Makamkamatay. Ada, idi ubing kami. Diya ka muna, dapay mga aramid tata. Doon sa pay mo, ita medyo interior. Tinapupuutak nga aramid ti lalakay, iji ayan mi idi.
No, kasjay nga daytay mangrugin nga aglamiis ti parbangon. Nasapa dagiti lalaki ta ugali mi nga dayta mannalon ket no nagtuang di sikkawil kun adak sikkawil lang nga matur amoy ti sikkawil. In English, nya ti sikkawil biruken yung taon. Kano nagtuang di sikkawil kun adan amo dagiti lalaki bumangon dan. Kano nalpas nga kape or agkakape da, tikas kasta man di ayan medika, aguurnong da, di ayan ti asidag ti baod ti nuang nga agtutugaw, amuyo ti nuang, ang lamuyo mga tan. Kaya di baod na, ado dagitay sobra na nga nangan, root, garami, dagitay medyo nagaango nga takkina, puuran da di jay, iso ti ubrada ti bigbigat, agi inudo, amuyo ti agi inudo. In English, chimney, kunan nga tanata, pag inudwan nga rod, agi inudo da nga agtutungtong, handa nga mamarites da gito, yung kaslakan niya yung nga, kadaki nagsasarak kayo, biyag ti tao, ti pag-istorya niyo. Iso da, agi istoryada, kadagitay maipapan, kadagitay paspasamak, idi, nga tapnohang nga malipatan, is istorya enda. Kala ko madjay nga to ti umbog, ya manipod ya tampog aging gadya San Jose, di jay kami nga bantay, ije nga to na kalbo ngam idtoy side, isulaan ti ayan ti kayo, manmano ti kayo ti nga to. Katis istorya anda giti lalakay idi, anda kanu napan na gano, idi naala da jog sa pugpugan da kuman, in English puuran, puuran dan, nagkulagtit na jay og sa nagtaray, kaday jay gaya nga naposkol kanu ti kayo jay di kada kawkawayan. Kadi di og saad ka na isapit nga puuran nga pagsungrod nga bulo nagtaray iso nga nauram kado di tok-tok ti banta istoryada no agtutungtong da iji ayan ti temtem wenno ayan ti anya na dap-ayan kunatayo. Kung kunatayo kasdiyan kala ko madayjay awan nang isurat da yang istorya ngem na ipatpatawid agingga kadakwada. That is oral tradition. Dahil di ibagbagana nga oral tradition. Awan nang isurat ngam istorya dananang kintatang or kaya ada kanyami kada tugot ti angalo kunami adda tay haan nga matat siya nga ubbog. Tugot ti angalo jak amo no kasano kadakkel ta angalo. Mamalagi ti istorya ni angalo na nakakita tinapinarangtay jay mabagbagi na ket nakakita tinapinta sa babae kang imato isong handa na kabalasyo di bye-bye. Jak amo istorya inyong tumat. Kasi diya is istorya, oral tradition diya. Haan nga nakasurat ti libro, ngam oral tradition. Kana ko impas-pasada, ti manoa henerasyon babaen ti is istorya. Kadan to pag-ungkin bakes. Diya insurat dala ang ti libro, ngam diya. Amuyo da ti Biblia, kaslakas diya nagdalan iti oral tradition. Haan nga idinagunga rin ni Apoy Susan, automatic nga nagsurat. Dagiti adaalanan, unos idisi bibiyag ka i-record dan haan. For how many years nagdalan iti oral tradition ti Biblia tayo? Kala ko maday toy, dati presentation dati panagparang ni ay panagbalbaliw tilangan ni Apo Isus iji bantay tabor, agpapada da at tabor. Agpapada da nga imuli iji bantay description da napan nagkararag nagbaliw tilangana. Ni Matthew Mark and Luke, Matthew, Lucas, Marcos, Lucas, agpapada dati presentation, ngam adda nagdudumaan na, anya nagdudumaan da. Kuna ni Pedro, imuli da di bantay, kala ko imuli da iya tapaw, mapanda agkararag. Agkarkararag ni Apo Isus, nagbaliw tilangana, nagranyag. Kuna ni Matthew, tiimbagana, tipani nakanya kanan nagbaliw tilangana pimmo daw tibagan anay na akas itilawag ni Marcos ken Lucas anya kunana makasisirap alawag the same ngam makasisirap alawag kakuna ni Matthew dit ay no iti San Matthew kuna ni Pedro apo kayat mo amang ipata derak may sana ni Pedro kayat mo amang ipata derak iti kalapaw ditoy may saking ka may sakin ni Elias, kin may sakin Moses. Ngam no basaan da Marcos kin ni Lucas kunana, kayat mo ang mangipatakder kami. Tatalo da matakadwa da jehaan. Nagduma di imbaga ni Pedro. Anya di osto tatangarod.
Idi man ang sumalsalog da kunana, idi nagsasaupay laeng ni Pedro kunana, at datimot nga nagdapo sa dilangit, nalangeb ti napudaw nga ang ulap kunana, daytoy ti dungdungwek nga anak ko. Dagiti duma daytoy ti ay. Daytoy ti ipatpatid ko nga anak ko, di maysa daytoy ti dungdungwek. Awan dagiti duma, awan di imbagada nga dumngeg kayo ken kuana awan di duma. Kaya nangarod nga sa uwan gapot at diferensyadan mistaken di Biblia hanga napasamak no. Adda nga mapaneknekan nga nagbalbaliw tilangan ni Apo Jesus ijay bantay gapo di nagdidiferensyaan di presentation dagitoy tallo nga ebanghelista. Ta apa ya nagnangarod ti oral tradition idi nalpasen DJ panagungar ni Apo Jesus awan pay nagsurat ni Matthew nagsurat handa pa impagpablaak inlimlem da adu mo tinagsurat nga dadto mga handa nga inawat Gospel of Peter, Gospel of Thomas handa nga inawat isu nga kuna tayo ti Biblia tayo haan mo nga ibaga nga daytoy laeng Biblia isut masurot maisalakanen ko na dagiti dadto mga kaarubayo awan ti serbiti tradition haan before nga naisurat nagna iti tradisyon nagpipinasaan da pinagtungtungtungan ni Jesus natay nagungar ni Jesus napandinitok ti tabor nagbalbaliw ti langana ni Jesus napanijay bantay olibo naglinget iti dara ni Jesus nang pagungar iti natay impasa-pasa dati mano atawan dayjay ti oral tradition iso nga sakbay nga naisurat ti Biblia na ibipaspasa babaen ti pagsasao panagsasao nagtutungtungan da iso nga tatakitaen tayo apay nga nagduduma presentasyon dagitoy tallo ngamin linagip dalaengen kunana ko maniro Marcos ka daytoy ti dungdungok nga anak ko haan na may mayat di panangi present na nagsurat mo ni Lucas haan na may mayat di panangi present na kastoy dayjay taha nga eksakto nga dayjay iso dayjay napateg ti oral tradition ken anya naganan may maysa nga pasamak may maysa ti ibagbagada nagbalbaliw ti langan ni Apo Jesus uri agduduma ti presentasyon may basta nagbalbaliw ti langan ni Apo Jesus dayjay ti piyesta na tapno maawatan tayo tanumo intonson sa bali atawan sumaron atawan sa bali man ti presentation nan tapno maawatan tayo may maysa ti ibagbagada ngem may maysa nga event na duma-duma panangiparang daytoy ti piyesta tatta anya tinaaramid ulitin tayo simmang adda ijay bantay mapanda ag kararag nagbalbaliw ti langana anya ti kadakkelan nga mensahe ti panagbalbaliw ti langan ni Apo Jesus imparang na impanamnaman na ti balaygi abaken tay to amin at the end of the tunnel kunana there is a light there is always a light at dalat ta silaw kalpasan ti tunnel kenukit kitaan tayo na i-apply tayo itibiyag tayo kakabsat wen ngem anya ti rumbeng nga aramidan tayo umuna ag sakripisyo sumangat iji bantay kalbaryo agrigat ka nga umuna tapno adda ti lawag ha nga mabalin nga lawag adagosen kala ko mano kaya mo ti agpabasa kaya mo agbasa sumangat ka ti kalbaryo ti panagbasa tapno agbalaygi ka kaya mo ti anggala ko makaya mo maagasan ikaw na ni doktor ay ang kaunay dagitoy tabtaba kada na apgat ang mabalin palit kinagpabunyag man diya kaaruba main among nga high blood ka di ka magsakripisyo tapno lumain ka ang ibagbaga na dito yung ati panagdalyasat tayo dito yung lubong kakabsat masapol nga sumangat tayo iti bantay anya ti purpose na nga na isimmang adda prayer iso nga ti panagbalbaliw tilangan ni Apo Jesus sacrifice and prayer in sacrifice di aglulwaludan kita inyo ni Apo Jesus tunggal kaya nati agkararag aga isolate kaya nati agmaymaysa kaya nati mapan iti bantay mapan iji awan matagtagi tao tapno adda pa nagbalbaliw kasla daytoy simmang adda iji bantay pagamuan nagkararag kasi magkanya tayo masapol nga ag-effort tayo tapno adda pa nagbalbaliw anya dagiti kayat tayo nga agbalbaliw nagado adda problema mi Apo ti pamilya mi agpang ka agkararag
Apay nga haan nga ko na kumani Apo Isus ka, iji kumakangitingitan ti igit ti kalsada jay Jerusalem, kung ano kumaka, ito'y tayo agkararagan. Mabalimot. Haan, apay nga masapol nga mapan, kasi magkanyayo. Apay hanyo nga bigbigan nga dati iyo umayo tatta dito'y unag ti simbaan ka, effort iyo nga umay agkararag. Umataon Apo si kaban ti agkararag. Apay di hanyo nga bigbigan nga di iyo umayo payla dito'y ka, effort mo nga mapan agkararag. Oh, mangmangagyaw. Kita tay bigat agkararaga kaya ayan ti Adoration Chapel pagamon bimaya ka bakti tudon. Allah Apo ko na sigurado dagitay timbangat ti abot ti agong na handaman makimisa dagitan ko na. Nagsulay agtudaw ko na daman dagitan. Ngam adulat tatay Christmas tapaya uray nga rod nga adda tudo uray adda bagyo nga di pusong ka tarigagayang ti mapan agkararag ngamin kayat mo nga adda agran yan. Isugar niya andakan to, jay sakripisyom, di jay rigat mo, di panang sakripisyom, jay oras mo, panangitid mo, jay oras mo, adda kayat mo, agranyag, anya dagi jay. Apo sulbarin jay pamilya, di problema. Apo kayat ko nga makagraduan, makabasa. Apo kayat ko nga agbalagi kumamot ti board exam, monobar exam na. Umayak agkamang. Apo aduti kayat mi, makalongaw kang kumamot, iti biyag. Isugaro di effort tayo nga imay adda tayo ditoy. Nga sinanama tayo iti panagranyag. Sinanama tayo nga addan tulak ta panagranyag. Uray no, agdaldalyasa tayo ti kangitingitan ti panubok, sakit man, problema man, pakarikutan man, stress nga kaslahang nga maikikat, agsisilpo a problema nga kasla, awan gundaway tayo nga umangas, addan tulak ta panagranyag. No isakripisyon ti umuli ti kalbaryo, iti tabor, ti bantay, iti biyag tayo, addan tulat ta panagranyag. Anya di sakripisyo ken kararag. Idi ko nagkararagan, kunana ni ay naglawagan nagbalbaliw ti langan ni Apo Isusan, kunana ni Jamay sang ebanghelista, makasisirap. Ti kunana makapurar, tagalawag mo dayay. Kunana mo't nakasilsilap, nagranyag, awan ti kapudaw na dito'y daga, kunana. Dinalpasan, anya ti kunana ni Pedro, it's good to be here, it is good to be here, kunana. Nagmayat ti addad to'y Apo, kunana ni Pedro. Kaya mo, agaramid ak, sa baling ebanghelista, agaramid kami, kunana. Anya ti kaya nan, haanan kayat ti agsubli ijay Jerusalem, numabalbalin ijay dan. Di experience da nga rod nga nagpintasan, numabalbalin agyan dadyayan. Kanya ti kunana ni Apo Isus, anya ti kunana ni Apo Isus kadakadahaan, masapol nga agsubli tayo, ituloy tayo di trabaho, di misyon tayo, mailan sa aktupay, mapapatay aktupay, nga masapol nga agsubli tayo, ijay naggapuan tayo, han nga mabaling agtali na agtay ti tok-tok ti bantay. Kakas jay matlaan kanya tayo, anya ti kunana, dahito iti dongdongwag nga anak ko, kung na ti boses ken ni Apo Isus, dumngeg kayo ken kuana. Dumngeg kayo ken kuana. Tapno makiranod tayo tumot iti panagranyag, masapol a dumngeg tayo mat ken ni Apo Isus. Kas ano dumngeg ken ni Apo Isus? Agsubli tayo di inaldaw abiyag tayo. Dumngeg tayo ken ni Apo Isus. Tapno makiranod tayo mat iti ranyag iti biyag, anya ti dumngeg ken Apo Isus, the commandment of love. Adda ka di ayat, no, dendenggam jibilin ni Apo Isus, no tongtong palam, sursurutam ni Apo Isus, the commandment of love. Adda ka di ayat, nga maiparpari na. No managin bubukod ka, hangkapay nga nalawagaan. No nakita mong tilawag, kas pangarigan kumada kayo nga naparaburanan. Nagbalaygi di kiti anak yon, nagbalaygi kayon. At damot na kita napanti sa bali nga lugar nga nagsakripisyo para kada tayo. Nagbalaygi imangat gibiyag tayon. Agsubli tayo no si asino tayo, tinagrigat mo gamin ka, ala, adda nakaadalan, nay, manglangit-langit mo tang kinat berets mo tang. Naka-abroad di anak nanay, wow! Imimas ti si dada, pimuraw pa jerupa na nagbalbaliw at talaga. Kinat berets matan. Kaslama nakaraman abaan,
No naglawagan, pinaraburan na katilawag, agsubli ka no si asino ka. Parparaburan na kala ni Apo Diyos. Agayat ka, iburay mo, itulong mo nga ron. Ketika aron nga ron nga kunakon ka, Allah, kasla ka lang nakaadal, uwan, adamo, diploma mo, Allah, si kamot ti ka nga ngatuanan. La ka nga tumlat at itumayab tapal, si itanda ka. Tagunggunam. Isu di na naparaburang ka, the commandment of love, anya ti kunana, tamakiburay tayo, tulungan ni kabisa mo. Alangunan ni kabisa mo, sino ay dagiti gagayim ni Apo Isus ng pangpangruna na, dagiti ibagbaga tayo a prostitute, dagiti narugit ti panagbiag na, dagiti agkukutel nga awan mangayat nga mangkadwa, iso ti impangpangruna na. Dagiti agproblema nga discrimination iti kultura, gaputa Samaritano ka, haan nga kayat dagiti Hudyo nga kadwana, anya ti kunana, may kauminom ka ti danom, nga agnanayon nga haan nga makaited ti, haan nga mangtidking ka ti patay. Kasi mat ano, no nalawagan na kan ni Apo Isusan, no nagranyag king kan, automatic mission mo, agsubli ka iti mission mo, haan ka nga tumaytayab, haan ka nga kinatberets, nga kasla mo dati nakangato kan nga kasla mo sikas sa siglatan agsubli ka ti mission mo. Amo yun no ited yo dayta nga mission, dayi pa nang surot kini Apo Isus, ibagak kada kayo nang runa kada kayo nga nalaing nga agmilat-milat ti rupropa, ure ha mo milmilatan tarupam. Hala padasin yo ti agayat nga ti napudno. Agranyag. Urehan kay nga, urehan nyo nga, na kayo magaming ti kaya yung mga panagbalbaliw tila nga, tuladek ni Apo Isos, puraw, wala, second, mano nga tapal? Foundation. Danto pala dati kasta-kasta na. Kiday nga negative, di ka pala kasta-kasta ta, kiday mo ta makaamukan. Kasi mo ti kayat yung external, no. Dito external nga panagbalbaliw tila nga, mapunas, nagdirampos ka, kaslakan to burilyan. Ngam no nadalos di pusom sumursurot kini Apo Isos, no daytoy adda ayat mo kadagiti tattao, awan ti umpunen na awan ti kuana naranyag. Tiranyag ti rupa agapudtoy. Kasla nagungar. Ngam no, ala nagngisit ta kararuam, nakaagom ka nagadok ka apapam. Ala. Nagpabunar ka dagiti la nakabagti nanginginat aw-awisem tadda pagyan ti igaduda kung kunalig ka dagiti kaarubang nga nakanumnumo ko uy is tingka ijay ngisit ti kararwana no ala damot agagayem ngam no haam mo mapagpapada no adda pilpilyam ti ayatem ay nangisit a kararwa ang agranyat no managagom ka nang rona ti makan agnisit ay nangisit ta kararom aging gapeng agnisit ako dil mo dimat agday diabetes kanton alo nagnisit to dagita mo na paya kinarawod kinaagom iso nga kaya mo agranyag na paraburang kan itong palom ni Apo Isus dumngeg kayo kin ko na iburay mo tulungam ni kabsat mo linisang tapusong pagranyagom tumulong ka kini kabsat mo automatic dayta nalawag taro ka. Anya pa iti mabalintay nga pagtuladan amo yun ni San Juan Vianney. Patron dagiti Paris Priest. Intellectually haan nga marigrigatan iti seminaryo nga makaruan. Iso nga digi obispo na impan na diay sulsulinat. Takabuteng na ngem ti sirib ni San Juan Vianney ti sagot kanya na ti wisdom nga napan kanya na haan nga dagitay sirib ti binasa nga inkabesa iti libro. Gapot iki naman nagkararag na naikkan din isang sangayan nga laing nga mangunpesar sagot ti panagdengeg iti konpesar dinarok da di ayan na pimintas di lugar dagiti namadi nga aramid ijay prostitution murder amin nadalusan nagranyag di lugar anya ti naramid ni San Juan Vianney imuna kararag sana imburay impari na nga adda ni Apo Isus kadakwada nagbalbaliw di lugar. Iso nga daytoy Apo ti tapno agranyag mat. Ura inya problema, ura inya sakit, ura inya nga pakarikutan. Addan tulak taranyag anya ti umuna sakripisyo ken karara. Kuno na paraburang kanta nagranyag kan surutem ti anak na iwara gawag mo. No maaramid mo dati, haan nga dati kinaman naging bubukod ka di ang puso. Narigat kinaman managing bubukod a puso.
No, ti baka makariing tayo ti bigat ka no, ti mapanunod mo ka, kas ano ang makatulong kini kapsat ko. Kas ano ang maiparik na kadagiti tattao nga adda ka Kristo. Agranyag di yan. Dadta di, automatic di yan. Nung tata nagsakripisyo kanya imay ito na santon amisa. Intadyo di orasyo, apay hanga bigbigan ni Apo Diyos dayta, kang runaan na apay hanga agranyag, awaton ni Apo Isus iti nasanton ako munyon. Hampay la agranyag tapi arinam, hang kapay la makaginawa nga agawit. Inawat mo ni Apo Isusan, punasan na tibasbasol ti lubong. Anlaka nga mortal sin ato, no mortal sin ato, you have to confess, kung may kayo confess, arkin Apo pa, di na mapang kayo. Ngamnohaan nga nadagsan, kaya na apunasan, hangka di nga nagranyag tarik na. Dato pa nangawat mo king kuha na kalpasan dito na santon amisa, haangat nga agran-ranyag, di kaya mun sa mo kaday tay sumilsilap ka nga masisirap tilugan ang masabat mo, haan mat adadtoy aja pa nagranyag. No nawaya-waya ang kamadamdaman, ituloy mo agawit ka ranyagam tilubong. Sino ayat mang ranyag tilubong no hangada kayo kinsiyak. Sino ayat mang pasip nga tilubong, pasip nga tilubong. La chismisam tapno agura da. Paspasip nga tilubong. Irurumon mo tagsakit tinagam na paspasip nga tilubong. Agumang tapno agsakit nagam na paspasip nga tilubong. Ngam na itid mo ti kapyapan nakaawat ken ayat babaan tataawatan tayo na santon ako munyon lawagan na tayo ranyagan na tayo tumulong nga mangiwaragawag hanggat di nga roman ranyag ti lubong ngam tayo ko nakon oray ko munyon ka ako munyon no takarawang nangisit korarut tulak tatarupam nairot tulak ta no hamo mari na ni Apo Isus tinapudpud no na santon ako munyon nairot tulak ta day tabiyag. Ala kakabsat, naparaburan tayo, naikantay ti gundaway nga umay agranyag. Ranyagan na tayo ni Kristo, iburay tayo, itulong tayo. Babaan kada tayo, tulungan tayo nga agranyag met, tibiyag dagiti kakabsat tayo. No mairirotan da pailaan, ala ka tumulong tayo, ay so nga ron ti mission tayo. Dagiti agtarigagay nga agserbi iti Diyos, babaen ti panagkameng da kas altar server, tumakder da kuma. Angel S. Anilio, pagsungbat at tuyak apo. Maika L. Cabunyas, Aldrin Bren A. Caliejo, Gino C. Cabunyas, Jenny O. Hasildo, Zian Nika Alibo, Maria Risa May J. Bibo, Hensley Solano, David Habar, Rachel Ann Orbase, Andrea Havilio, Bernaline J. Casillan, John Paul Halyorina, J. Rick N. Tenido, Annalise Joy N. Velarde, A.J. Velarde, Lovely Jane Soliven, Atina Angelvin Gabriel, Gabriela Ragajo, Karsten Sep Ragajo, Ethan Alvinson Gabriel, Ken Samantha Halabaso. Pagraimen mi nga po padi, Reverend Father Rufo Abaya, adtoy dagiti ubing ngagtarigagay ngagserbi ti altar ti Dios ken iti simbaan. Ket ita agdawat iti inda panagkari kas altar servers. Manipod panagsursuro da nasubok dan ken napaneknekanen nga daan da iti natakneng akababalin ken panakaikarida nga agkamen. Ay ayatek nga agtutubukin ubing, ti kaaddayo iti sakaanan ti altar ti Diyos, ipamatmat na tinapudno, apan agtarigagayo nga agbalin nga altar servers ti Apo. Maawatan nyo matlaeng ti kaipapanan ti panagserbi iti Diyos kas altar servers.
Si sasagana kayo kadi amang ipaay ti bagiyo ken panawenyo iti daytoy nga aramid. Agsipod iti panang palubos dagiti naganak kada kayo ken iti napasnek at arigagayo nga agserbi palubusan kay ngarod nga agkari iti sangwanan ti altar ti Dios kalpasan na a mapabaro dagiti inkariyo idi na bunyagan kayo ngarod ita maawatan nyo anasayaat ti kaipapanan dagiti akarkari dakay itan a mismo ti mangaramid kadakwada iti amin a puso ken panunot yo ken nakemyo. Tumakder tayo amin apo, ta makikiddan tayo kada kwada nga mangkari, managkari ti panangtalikod ti basol ken nauneg a pammati datay amin. Paglikodan nyo metlaeng ni Satanas. Paglikodan. Paglikodan nyo metlaeng dagiti kello nga aramid na. Wen na po paglikodan. Paglikodan nyo metlaeng dagiti amin a pangaw-awis na. Wen na po paglikodan mi dagiti amin na pangaw-awis na. Itantain kariyo a paglikodan nyo ni Satanas, dagiti dakes nga aramid na ken pangaw-awis na, saludsudek manen kada kayo no mamati kay metlaeng, iti Diyos Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Wen na po mamati ka. Mamati kay matlaeng ken Jesu-Kristo abugbog tong nga anak na inyanak ni Birhen Maria, nagtutuok ket na itanem, nagungar kadagiti natay, ket situtugaw iti makannawan ti Ama, ket makipagturay ken kuana. Wen na po mamati kami. Mamati kay matlaeng ti Espiritu Santo, ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrerinnanod dagiti sa santos, ti pannakapakawan dagiti basbasol, ti panagungar ti bagi ken ti biag nga agnanayon. Wen na po mamati kami. Daytoy ti pammati tayo, daytoy ti Iglesia ket ragsaken na ti mangipaduyak-yak iti daytoy a pammati iti sidong ni Kristo nga Apo tayo. Amen. Agtugaw ti gimong mabendisyonan dagiti kawes. Managayat nga Apo mi, nakem mo nga aramaten mi ti material abanag tapno agbalin a simbolo ti kaaddam ti baet mi. Dawaten mi a bendisyonam dagitoy nga kawes nga aramaten dagitoy nga altar servers. Ipaay mo kadi tapno babaen ti panagarwat da kadagitoy nga abito. Nasaysaya at ti panagtungpalda. Iti annungen da ken ka iti altar ti sakripisyo. Dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Aglinya dagiti ubing, maiyawat dagiti kawes, tulungan dagiti naganak ti kawes kadakwada.
Tisilaw ket ni Kristo, tilawag ken dayag ti tattao ti entero alubong. Tisilaw amang tarabay ti panagtitimpuyog yo apada-pada in kay ngarod aramidan ti panagkariyo iti sangwanan ni Jesus nga iso ti silaw ti lubong ken ti sangwanan dagiti tattao ni Apo Dios. Nagkari. Serbikan ka, aramidek to amin. Anapudpud no nga altar server, babaan titulong ni Santa Maria. Amen. Ay ayate kakakabsat na imatangan tayo ti panagayat dagitoy nga ubing ken agtutubo iti Apo ken iti balay na. Sapay kuma taagbalinda apagsarmingan dagiti gagayyemda ken amin akalanglangenda apakaidaydayawan ti Apo agari kumaakan kanayon ti kapiakin ayat iti pamilyada. Maidep ti kandela, agbaw iti altar, sagbaw kadagiti tattao ti Dios, palakpakan tayo ida. Agsubli tayo ije tugaw tayo. Kakabsat nga tattao ti Dios ikararagan tayo dagiti nga ubing ta nangrugrugyan ti bukasyon ti kaadwan apadi nagbalinda nga altar server kasapay kumata daytoy nga panagserbida adunto kumamet ti agpadi agmadre ken agserbi kadakwada tumakder tayo para iti kararag asapasap. Managayat nga aman no awan ka awan ti maaramid mi. Si tatalikkam nga rod ti dagbalbaliw apanagayat ken kinaman nga asim. Adtoy kami asi papakumbaba nga agpakpakaasi adenggam dagiti dawdawat mi iti tunggal panggep ko na tayo. Apo aramiden na kami maikari akalasugan ti ayat mo. Apo, aramiden na kami may kariya kalasugan ti ayat mo. Agpaay ti Santo Papa, kadagiti obispo, papadi ken amin a religyoso, tapno ti Dios ipaay na ti sagot, ti panangbigbig iti nakem ti Dios, tapno ti kasta may daulo da dagiti arbanda, babaen ti Espiritu ni Kristo, ti baet ti adu a panakasuot, ngay papaay ti agdama a panawen, kumararag tayo iti Apo. Apo aramiden na kami maikari kalasugan ti ayat mo. Agpaay ti amin na dadaulo ti entero sa kadubungan nang nangruna dito'y pagilian tayo. Tapno ti kasta madanda kumay ti sirip panakaamo tured ken pinamanag parabor nga agtrabaho agpaay ti pagimbagan ti tattao. Kumararag tayo iti Apo. Apo, aramiden na kami may kariya kalasugan ti ayat mo. Agpaay kadagiti mangisurusuro nang nangruna padagiti nakaitalkan panakatarabay dagiti altar servers tap nagtultuloy ti panagananos panangisakit pangawat ken panagayat da iti espiritu ti panagserbi. Kumararag tayo iti Apo. Apo, aramiden na kami may kariya kalasugan ti ayat mo. Agpaay kadagiti naganak kadagiti amin nga altar servers ken ti amin na naganak nga daditoy ita tapno mabigbig da ti sagraduan nga obligasyon da kadagiti anak da ket tumulong da ti panakaparnuay dagiti mayat nga agserbi ti altar ti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Apo, aramiden na kami may kariya kalasugan ti ayat mo. Agpaay kadagiti amin nga altar servers nang nangruna ditoy a parokya
tapno sila nagsakda kuma, agtalinaen iti panagserbida ken Apo Dios, ket tungpalenda dagiti anungenda, nga daan panagayat ken panagraem. Kumararag tayo iti Apo. Apo aramida na kami kalasugan, amay kariya kalasugan tayat mo. Agpaay tinatay amin ang natipon-tipon ita, kas may sagi mong tiayat. Sapay kuma, tagserbi tayo asibibiyag nga ulidan, kadagitoy nga altar servers, kaditentay kadakwada, inspirasyon, ken suporta. Kumararag tayo iti Apo. Apo aramida na kami amay kariya kalasugan tayat mo. Agulimak tayo tayo matdawatin nagiti bukod tayo apanggap. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Nailangitan nga Ama, daydayawin kan pagrukbaban da kaagyamang kami, kadagito nga grasya empay mo kada kami, ti grasya, nga impanamnama, ti panagbalbaliw ti langan ni Apo Jesus, ited mo kadmat dagiti dawdawaten mi ket romanyag ti panagbiag mi, ken makipagbiag kam to, asiraranyag ken kuana, amin dagitoy dawaten mi gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida na urnosda nakapinpintasda tinapay ken arat ti umay mitayawat naggapo ti trigo ken ubas abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida na urnosda nakapinpintasda tinapay ken arat wenawatem bendisyonan Apo mi pagbalinem nida na nasantuan na bagiken darang. Amin nga daing ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, kaputayat binadamida
turnos da nakapinpitas da Tumakder tayo. tinapay ken arat ti umay mita iyawat naggapo ti trigo ken ubas sa bunga nagbanugan mi. Kumararag tayo, kakabsatap no da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Tiya po awaten na kumatay ito yadaton kadagita imam. Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ikadagupan tinasantuan nga iglesia na, apo babaan tinagloryaan na panagbalbaliw tay lang ti anak mo. Pasantuem kad dagitoy daton mi, babaan dagiti ranyag, ti Gloriana, dalusan na kam kadi kadagiti mulit dagiti basbasol mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit Itag-ayo dagita puspuso yo. at dana si tatag ay tiya. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket rumbe. Pudno na yo may kari ket rumbeng annong mi ket pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo iti imatang dagiti nakasaksi a napili. Imparangarang na ti Gloriana ket taylangana akaasping metlaeng ti kadawian alanga ti tao nasamay iti naindaklan aranyag ket naikkat ti puso dagiti disipulos ti pannakaupay danto gapo ti panagtutuok na iti cross. Kastapay ana ipakita ti gloria ti pannakiranod danto kadagiti amin ana ikameng iti bagi ni Kristo nga iso ti iglesia. Babaen ti pannakaipamatmat tay ranyag a nagaranaar ken Kristo nga ulo na anansata da kami ditoy daga makidanggay kami kadagiti angheles ti langit ket ikantami ti pakaidaydayawam ket konami adi agsarday. Santo, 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 di Apo a Dios, dagiti amin aparso, tinhangit ken daga, napno dayti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatuan, madaydayan, ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto, dawatin mingarod, ti paimo ta espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kiti paimo ida kada kami abagi kandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak
Darati baro ken nagnanayon natulag. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga. Inakaminsalakang manubuti sa ngalubungan. Inakaminsalakang manubuti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti ipapatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kenenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kad met kadakwada, amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Hallelujah. Intay umararaw iti Ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amin. Ngadat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ti pagariam, matungpal kuma, tinakim mo, dito'y naga, akasa dilangit, idem kadaka, ti aldaw ito'y, ti kanen mi, iti pati na yung aldaw.
ti basul mi akas met pamakawan mi ti basul dagiti nakabasul kada kami dinakambit baybayan ngau manuguti sulisuketi salakanakam ketiti dakis. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kukuam ti turay ti panakabalin kendayaw itiang nanayon na di tuwag sarday. O Apo mi Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesia ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika Cordero ti Diyos amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika Cordero ti Diyos amang punas basbasul ti lubong. Idem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing, o may kakanyak, ngiti may salay nga sa uma paimbagton, ti kararwak. Agtugaw tayo pagbiit Apo. Pakaam mo Apo, naobserbaran ken mapalpaliiw dito'y parokya tayo nga dagitay ubing nga imawat itinasanton a komunyon dagitay nag first communion ti training da nakakastoy da jay dila kay dinalpas da nga nag first communionan os-osaran da metten di jay ima kunukit kitaan tayo na maobserbaran tayo nga makapaliiw. Nalpas da nagkomunyon, di damot kitaan no adda small particle, wano anyaman, kinuri da giti daddo mga nataangan Apo, pangaasi tayo, tano nalpas tayo nagkomunyon, no adda nabati, alaan tayo at bagilat ta ni Kristo dayjay niya, kaya dagiti ubing iso nga manipod ta Apo, palubusan tayo dagiti ubing, nakakastoy da, dayjay dilati o sarenda niya,
No anak yo, apuyo, patuladan tayo ida. Datay nga nataengan, no umay ag komunyon na nakalinya tayo nakakasjay, with adda na podno nga panagraem respect and reverence ko na dayjay nya, nakakasjay, no nagkomunyon tayo ti ima, alaen, isubo, kitaan tayo. Akalpasan na agkararag. Tanudad duma kakasla nasakit diri na nga mangkita nga kasla matagtagilagan ti panang respeto ken ni Apo Hesus iti nasantuan a komunyon. Ket datayo nga nataengan datayo ti mangisuro kadagiti ubing ti pudpudno a pamati ken Kristo agtitinulong tayo Apo haang ko nga mamaysa-maysa nga umay bagaan dagiti anak dagiti apo isuda ti palubusan tayo dila pay laeng datayo di mabalin ti ima Apo ngam prepare tayo ti dila na pinpintas pay. Kinoadamo surat ta ima yaw no anyaman haan yon nga ikasjayan. Kada umay agkomunyon nakasurat either cellphone number wano nagkwentaan dan samot ti pautang da adda pay numeron samot ti weteng no dadduma. Respeto laktan Hamon anga imaen dejay puson uldo hante mausga anti puso ti tunggal may sangam na may mayat no maipakita iji panagraem tapno na saysaya at ti panangawat tayo ken ni Apo Hesus nya agkakaawatan tayo Apo. Wan ken adda dagiti mangigad kada tayo Apo na pinpintas na ororno siguro no baypyo nya dagiti umuna dati sangon tan ororno saan nga dati kaslala agdadarop nga mapan umagaw ti makan iji budaan. Kaslamet kasla maksayan DJ kasla ko ma di respeto DJ panagraem makasla bumaba iso nga DJ action tay pailaeng makatulungan para iti panagraem ken Apo Hesus aramidan tayon tinasantuan a komunyon. Siyak di silaw ti lubong umay kayo surotenda ketikan kan puti silaw silaw amang titibyan siyak di silaw ti lubong umay kayo surotenda ketawan tunti nasip ngen dalan na pagnaan amin na marigrigat sumurot kay kanya tain kay masarakan tibang arken silaw tibiyag siyak ti silaw ti lubong umay kayo surotenda ketikan kayo ti silaw silaw amang titibyan siyak ti silaw ti lubong umay kayo surotenda ketawan tunti nasip ngen dalan na pagnaan amin na naiyawan
siyak ti pagkamangan, tain kay masarakan, di talgid kin silaw ti biyag, siyak ti silaw ti lubong, umay kayo surutenda, ketikan kandu ti silaw, silaw amang tetibyak, siyak ti silaw ti lubong, umay kayo surutenda, ketawan tunti nasip nget, dalan na pagnaan, amin alumlumdaan, siyak ti pagkamangan, tain kay masarakan, liliwatin kay panagbiag, siyak ti silaw ti lubong, umay kayo surutenda, ketikan kayo ti silaw, silaw amang tetibiyag, siyak ti silaw ti lubong, umay kayo surutenda, ketawan tunti nasip nget, dalan na pagnaan. Kumararag tayo. Apo imparang mutiranyag ni Kristo, babaan tinagloryaan na panagbalbaliw tay langana. Ipaay mo kadi ta tinailangitan at araon nga inawat mi, pagbalinan na kami ama itulad ken kuana. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken. Agdumog tayo, tawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa ornosen na kumadagiti aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Amen. Isalakan na kayo kumaadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita pusoyo iti sidong ti ayat na. Amen. Pabaknangin na kayo kuma ti Diyos kadagiti bertudes ti inanama, ti pammati ken tinadyosan nga ayat. Agbiag kay kuma nagaget nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kayto iti agnanayon a kinagasat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasin ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Kalpasan ti misa maarami ti picture taking dagiti ubing altar servers, palakpakan tayo ida. Agbali niniwidang adala, bunyagan niyo ida,
iti naganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglag ipenyo nga dakto dita sibayo. Laglag ipenyo di kay to panawan kaanuman.